Ini style mo lo taku. Kato. Tani. Takbong. Odokké supak ngolu lédu ajjoko supoye. Lupang iman. Hello guys, appíngém kumríksudung, ngok Tayung channel sokké, appíng Mising réngamém kumríksudung. Silo ngolu gídung, mane background ém kala kindungai bopé, oko attar lenna doji, mane Malini tan sok gítang na silo. Mane am garam tobong émpila ajon arum appíng. Sé odokké ngolukké aun tutu gídung. Déko gídung ajoné dojoni kopé gídung. Oino oino jaga lokké émpila gom him pun kaman sigel gídung bona appíng légapé. Odokké supak ngolu puja attar poye, appíng video dém skip mapé kaluto. Élé odokké ngoluk ajon gílí dé puja attar lapé bomna dukan dopé gíyé dubo. Yo, do, do. 20. Ei, tang la tung ei. Pur. Finally, odokké ngolu langaptakbong dubém bulum. Odokké supak ngolu gípoye. Appíngé video dém katula duto. Odokké appíngé gísapoye bona. Okkon tumut gídung. So odokké ticket katipoye, ticket 20 toka émdak. So odokké gate dé, aipé kangkano dak, gate dé. Odokké gíyapoye, so ticket okkai poye. Dojoni. Okkai kulum, are bakos kulum la pangap tokai ora. Odokké sé bakos bulum bomang bomang. Katok sé kangkanopé itang kokki star dém mola mata katok. Supak ngolu talang lo gísapoye. Dik pak dak bilang kan bipé émna sesta ye. Tani bir bru bong. Ai. Oi. Oh, gísapoye. Gísala gídak bona. Agot do émpé moténu rakku dodom. Mane gígíta émpi gelako supak sin oinu style molo taku. Ei. Kato. Tani. Supak odokké ngolu finally mondir, main mondir dopé putakbong. Odokké supak ngolu ajjoko supoye. Wah, ngaka, lupang iman. Sandal. Photo marila marila. Party day kuyang mala. Ngokké idé kadanné line lal. Ai kadan. Line lal ai jega pama pirmai. Tani bir mane. Mane yok de dakom dakom da. Dakom dakom da. Guys, ngolu Gajan Turíng photo mari gela, reels banai gela, appíngé gíko bangam niru bone. Appíngé gíko iku, édíko mane léngkan bila toma, édíko léngkan bila toma, kana hom para bone. Kato, ké upang ngolu gídak kubong. Ale kato kangkano, pitang kokki saki style kulurem sin mollo takang kangto. Ale kangkano saki style moja tullo ta. Aipé kangkana. Moja. Itang kokki bonai jak moja moja pa. Kato ngade. Ngolu kakke. Ngolu guys, kato. Odokké le kato. I love Malini émna ala matu. Kangkanopé. Olo hupak photo ek copy ko mari popai. Odokké kato le dukan le tanié tanié. Siro besi ko. Siro besi tani kamang ayo ko supak tanié mane heavy. Kato. I love Malini émna moja bala mata. Kato. Hi, I love Malini Khan. ये मेरा कदानंग है और हम दोनों धीरे धीरे नीचे तरफ आ रही है और वो लोग क्या हिंदी मार रहा हूँ हम लोग। बाकी दोस्त लोग ऊपर फोटो सेल्फी वेल्फी खींच रहा है और हम दोनों भाग के आ गया है। आप लोग देखो कितनी सुंदर से जगह है, ये जगह देखो। ये दिया, दिया। दिया कैसे बना रहा है यहाँ से ना। Finally, ngolu gate sokké gílendak kubong, odokké katoka tanié tanié, katoka tanié ida. Tanié tanié ngolu karang ala ajon kule rakki gílen kumana ngolu mane apin tama bulo kapé ida gílendak kubong na uru kata. Tanié tiko kudu kusi. Odokké silok video do sokko pagai, odokké next video do ríksuyeku. Bye bye.